Nō nā tata nei ka puta i te tarahiti ohaoha o 100 Pukapuka me te kaiwhakaputa me Auckland University Press, he pukaoro reo Māori hou mō Hare Pota me te Whatu Manapou, mō Te Ruānuku anō hoki. Hei whakawhānui ake i te kaupapa nei nō tātou mārika te whiwhinga nui e hono arorangi mai ana i āianei ko te raupine o 100 Pukapuka, ko Pania Papa. Kei te iho pūmanawa Pania e, Kia ora rawa atu koe i tō hono mai ki te karere, nau mai rā. Tēnā koe e te hoa, tō ātaahua rirerire i tēnei rā. Tāua tahi e hoa, kia ora rawa atu koe. He aha i whakatau ai koutou o 100, kua tae te wā e puta ai a Hare Pota me Te Ruānuku hei puka oro? Mai mai i te tīmatanga o tēnei kaupapa ko te whakaaro kei roto i a mātou kia puta ēnei pukapuka hei puka oro, kia uru ki ngā taringa o te reanga o ēnei wā nei me te reanga e whai mai ana, ā, he kore nō tēnei reanga e kaha pānui pukapuka pēnei i ā tāua nei o tō tāua reanga. A kāti, ko koe tonu te kai tohutohu i te taha ki te rere o te reo, nōu anō tētahi o ngā reo pānui mō te pukaoro mō Hare Pota, i pēhea ki a koe te tukanga whakaputa i ēnei pukapuka hei pukaoro? He rawe tēnei mahi te, te tiaki i te reo i te wā e whakapuakina ana e te, e te kaiwhakaari me kī. Waimaria ana te kaupapa i a Tiare Tāwera, he tautōhito ki tēnei mahi ki te whakaputa i tōna reo, arā kē te nui o ngā kiripuaki i whakaputaina rā e te tangata nei. Ko Hēmi Kelly anō hoki tērā e tuku ana i tāna anō whakamāori i roto i te puka oro. Nā reira, ka rongo te iwi i tōna reo ā-waha hei hoa mō tōna reo ā-tuhi. Ātaahua. A kāti he aha i puta matihiko mai ai a Te Ruānuku? Hoi, ko Hare Pota me Te Whatu Manapau hei kōpae oro, nā te manatā rānei i pērā ai? Āe. Āe, nā te manatā. Kāore te kamupene a JK Rowling i whakaae kia matihiko te putanga o Hare Pota. Nā reira, ko te kōrero i tae mai ki a mātou, kōpae rānei, karekau rānei, ana, ko, ko te whakatau, e māmā ana ki a au te whakatau, Tena whāia te huarahi o te kōpae, me kore noa e whai hua tērā huarahi. He kōpae, he mīhini whakatangi kōpae kei ō tātou waka, he nui pea ngā ngā mīhini kei ō tātou kōhanga reo me ō tātou kura, nō reira, ka ora tonu tēnei hangarau, ahakoa te te kaumātua o te hangarau, ah, mā te aha i te kōpae i tēnei wā. Ka tika hoki tāhau. Katoa ngā pukapuka ka puta i a 100, ka puta hoki hei puka oro ā tōna wā. Koirā te whāinga, ki a au nei koinei te, te take tino whakamīharo e, e, e puāwai mai ai tā tātou kaupapa, ā, ka hurihia ēnei pukapuka katoa hei puka oro, ā, ki a au nei koirā te huarahi hei whai, ā, e, e hoki mai ai te mauri o te, te reo ā-waha hei reo tuku iho ki ngā taringa mā te waha. Kia ora. E wātea ana rainei koe ki te whāki mai ko ēhea ngā pukapuka ka puta aini i a koutou? He aha rainei ētahi o ngā kaupapa kei te aroaro o 100 mō tēnei wā? Āe, e nui, nui ana ēnei mahi, ā tērā tau 10 rawa ngā pukapuka ka, ka reo, whakarewaina e mātou. Ā, mātua rā ko tā, tā Pou he, ā, Temara pukapuka hou mō te rautaki tahi o Tūhoe ki Ōrākau, ka whai mai i tērā ko tā Te Haumihiata whakamāori a Rōmeo rāua ko Hurieta. Hurō ana mātou kua whakaae mai tēnei tokorua tautōhito ki te whakaputa i ā rāua pukapuka i raro i te maru o 100 Pukapuka. I tua atu i tērā ko tā Edmonds, tā Goodman Fielder Edmonds, Pukapuka Taku Tohu Tao, Puka Tohu Tao Tuatahi, he pukapuka tunu kai, nā tō teina i whakamāori, nāu i hōmiromiro, nā reira e waimaria ana i tērā, ā, arā atu ētahi anō, Maya Angelou, Te Puea nā Michael King, Pounamu Pounamu nā Witi Ihimaera, ā, Rangatira nā Paula Morris, ā, tae atu ki te mea Harepota Tuarua. Harepota me te pakohu muna. Oh, haramai, te hanga nei he kura rau, ā, ka puta tonu i a koutou ō 100, ā, nā reira e kore kāhore e tāria nuitia ana ērā e te motu whānui, otirā e te ao Māori. Kāti, Pānia Papa Raupine ō 100 pukapuka, kai te iho pūmanawa ki te hunga kaingākau ki te reo, nāu i rangatira ai a Te Karere i tēnei ahiahi. Kia ora rawa atu koe. Tēnā koutou.